come. The thing is that case of party custody. The law continue even man, no clear. Yes, yes, yes. Yeah, yeah, good, yeah. Yes, iran va gba wa rre, ọ na wa make a match, ọ na guan anyhow. Now we me no you training. Where, where? I na wa do ahun la wẹ kan. 24. Wa rre, wa rre. Yes, na come to where no ri go do iran eva no do be at once. All right. It's one of you, where, where? Yes, we. Yeah. You need promotion. Yes, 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 I can't get about that. You need promotion. Wa tọ kpẹ. Yes, sir. Attention. Sir. Attention. Yeah. More promotion to you. Yes. Wa tọ. Yeah, man. Correct. Yeah, we are. Iran in. Yeah, we are. Wa tọ kpẹ. Yes. We are double man. Yes. Oh. Mi a gbọ gbola kpasa. Hello. To always in. Me si ọba ni le gbede asan ni wuni ka bọ bọlẹ kebe. Ah, no, na mẹ gere gere yan. You know that this is what we call a dangerous. You know, call dangerous. Egbe ba ina. Vbene wa je ka wa rrie, wa mwẹ wan, wa do yin họ. Too much of food. A mẹ wa be school, wa ni wan. So, mama no wa rrie ẹvbo na. Now, I want to go and inform my father. Yẹrẹ to bọ do mu do na. Ọ do mu ju ba ina. Just look up. Where you are? Where you are? Ah, wa bi yan wa. You are crazy. Hello. Yo, sir, you are. Ẹ wa de bia de pot, tu sabi wa ya lu kodo. Ibo wo wa de pa wo kodo ni. Yes. No, wo ta ni le ma de be ya to, ye be ya gbe ya wa. Ya ka bi o. That is the gate law. On 24. Section 1213 Z. The gate law. On two talk. What do we do now? Let's go and roll. Arrested. Yeah. Take it, move, move again. Yo, I mean, yeah, yeah. Callistus vbe ẹvbo na, the federal officer. Ene Callistus vbe ẹvbo na, ọ wẹ irẹn wegbe, ọ ma wegbe sẹ Osanobua. Ọ ma wegbe sẹ, ọ ma wegbe sẹ Osanobua. Uwẹ sẹ ovbi mwẹ, uwẹ sẹ. Mẹ vbe ghe gu uwẹ, u vbe do deba mwẹ vbe station, vbe u vbe a vbe ru? Ọtẹn mwẹ, egbe wọ mwẹ, I ghe ghe ovbuẹ, ọ bu iran dee, ọ wẹ ọ do ye police mu iye irẹn, I na wẹ, ahan, ma tọ na yi. Emwi na mẹ miẹn vbe agbodẹ na lele egbe suẹn. Ẹ na okay. De ne I ya vba ẹre, I si evba. Ena vbe ọtẹn mwẹ a ru. Vbọ sunu, ne u na muẹn, ọ fo nẹ. Ọ na rhie mwẹ, ọ na rhie mwẹ ba wẹ. Ọ ma vbe gie brother kẹ mwẹ ọkpa. Ọ vbe ọ de nọ ọta. Ẹ arrest wẹ ba. Ẹ wa nọ. Emwi ne ọ khua degbe. Ọ wẹ irẹn wa. Ọ khian va udu. Ọkpa ne ma ghere ya nọ wa sisi ahunsi. Ini igho wa ya bele. Ije 30,000 ya bele wa eva. 30,000. 30,000. Mama ovbi ẹre ne ọ ma ma ni, ọ wẹ a wẹ na zẹ ni. Ọni ọ wa rrie tua, ọ wa rrie gbagbajọ. Nene irẹn kue miẹn, ne ọ miẹn, I na wẹ, wẹ ra khian miẹn wẹ. Erriọ ghan. Ije ni a yu. The money cost o. Ẹ nọ. 30,000. Hey. Iga emwi a khe bezi eha. Emwi 30,000 fo vbọ. 30,000. Ẹ o, de ne ọ wẹ mẹ ghi si yi egbe na rhunmwuda I wa le stew, stew ni le. Ije. Vbene uwẹ ta na wẹ rhunmwuda stew ni le, rhunmwuda 30,000. Ẹ rhie uwẹ a te ya end up. Ẹ rhie uwẹ a te ya end up. A crime ne iran wu wẹ commit, ne iran wu commit. Ọ wẹ a crime ọghe alubala rri, ọ wẹ u commit. Ọ wẹ levba sẹ evba. Ọ wẹ ghẹ ne u ya le stew. Ọ na wa u tie. Owa ọ na lẹ a? Ọ wẹ ghi de iwinna owa ọdiọn wẹ, ọ wẹ kherhe ọ ma gie mu erhunmwu ọdiọn wẹ fua. Ba ugbẹ wa viọ alubala ye stew ni, wa viọ ye, ọ ye, ọ u tie. Ẹ ya mu wẹ ba. Stew ni mẹ le wo wi. Yes. Stew ni mẹ. Yes. Ọ wẹ levba sẹ evba ni, ọ wẹ commissioner of police vbe Ẹdo. Ọ gie rre wẹ emata ni, na wa chain obọ, na chain owẹ, ba party, a mu a die Ẹdo. Ba mwẹ stew. Ije. Ẹ vbe ọnii ọkpa, ọ wẹ, ọ sẹ a ta ẹban, ọ, ivbi mianmian nẹ, ọ wẹ, a law, ọghe constitution, ọ wẹ section 4, subsection 3, ọ wẹ u commit, u commit, ọghe alubala li. Ije, ghẹ mwẹ na, eke ne ọ te rrie, eke ne ọ te rrie. Ọ wẹ de te ọkọ ya sẹ do, wẹ igho rẹrẹ ma sẹ. 100,000 ya te wẹ ya miẹn emwa na. Ọ na khu emwi. Ọ ghi mẹ, ọ ghi mẹ ẹmwẹ ọmwa, iran ya do ẹki na. Owẹ na zẹ vbe ra. Iye, ẹghẹ de yọ mwẹ fi. Ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ sẹ Osanobua, rhunmwuda ghi mẹ le stew vbe uko ne imẹ, ẹ mẹ ya ye station ba, ẹ ya pay 30,000 pa. 30,000 ni a nọ ta. 30,000 ni ọ si emianmwẹ yọ egbe. Ọ si uwu yọ egbe. Ọ si yọ egbe. Ghi mẹ le stew. Ẹ ra rhie igho mẹ ne I ya le stew, ẹ i yọ rhie igho mẹ ya le stew. Uhunmwu na ya ye ugbo, amẹ i gbe mwẹ, ovẹn i ka mwẹ, ọ na miẹn mwẹ 30,000. Ẹ i winna ne na, ẹ i winna ne uwẹ, wẹ law ne iran te mu ye uwẹ winna. Ọ ghi wẹ page mẹ, ọ gha lu balali, ọ ghi wẹ page mẹ, e page eha. Iran wẹ, uri ne ọ mu wẹ, page eha. De ne ọ vbe a lu balali wọ na? Mẹ nian, emwi ne iran tie ma mwẹ nọ. Emwi ne ọ tie ma mwẹ nọ wẹ, uri ne ọ mu wẹ. Mẹ mẹ kẹrẹ na vbe mu ọmwa ba vbe stew na lele. Egbe wọ mwẹ. Ọ wa mu isodo. Ẹ mẹ na ru ọvbo ghi obọ sẹ emwa na, iran wẹ ọ gha gbe, ẹdẹ ne ọ gbe kan emwi ne a ru ẹre. Mẹ mẹ vbe ọ ghi mẹ de vbe odaro. Alubarali. Alubarali nọ khian gbe irẹn. Ni a khu egbe na kua. Egbe na kua. Ẹzẹ. Egbe wa wọ rẹ. A khu bail is free. Eni a gbọn ya ko ni mẹ gha ye evba. A wẹ bail is free. Ọ ghe ya ta. Yes, yeah. No lodge for the week. No lodge for? For the week. No show for anything. You can hand over to federal. Baba, we are una. 4,000 naira kina. 4,000, no show for the week. For the week. Ẹ o, inu gba emwa rre do bele ọmwa, ọ ru eha siri mẹ wa rre gba ha. Tai, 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 tai. Yẹ do wa bele ọmwa. Wa lọ rre 4,000 mẹ. It's for federal. Jọra, ne vbe kpe gọọmenti, wẹ kpa, wẹ kpa, wa rria. Mo help you, eh. Wẹ de ko wẹ yo, wẹ kpa, wẹ na wẹ de ko That, that money go to government house. That's all. The government house. Many for, that's all. Oh, okay, me, we ma mo ya fẹ, me do are na. No, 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 no. 4,000, 4,000, me so ba. No, for me. Do, put, for, put. 4,000, off of member. 4,000, full week, 4,000. They ma mo ya fẹ wa, 4,000. I know what to do. For me to run away, cut it. Me, I will kiss station, be me go. Ya wa ki ọgọ mẹ. Because egbe na me ka de o fi na wẹ. Wa ki ẹ. I want to open my station here. If the boss, yeah, ma lo. Federal police wa win, station wa win, federal police wa win. Wẹ je do a, then wẹ remit ye. Do you remit? I send the money to Then, we, I will sorry, man, me, I will send money. Through DHL, I will sorry, man, I will send money. Me, I will send it go. But take. Ah, you go na here. Igho, erha nọ, do ma rere mẹ. Give me to it now, urgent. Iyobọ. Oh, ma wuri. No problem. No problem. Iye ni a wo. Wa de, wa. Ti a fi ọwọ mẹ. Wa wu nẹ. Ti a fi ọwọ mẹ. Wa fi ọwọ mẹ. Ya, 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 Wa wu ye, wa wu ye. Mẹ wu ye na. You die for that person. Secret wey you hear. I go to use all those secret. Ti a do here. Okay. You die for business. But that you die. Yo. Na wẹ a, ikhuo ni rre village na, erha iran mu sẹ a. Ọ ya vbe tie wẹ, la ẹgui, wẹ ọre eni wẹ? Eni mwẹ ra eni mwẹ. Eni mwẹ ma. Eni ne iran ya mu nẹ. Ẹi wẹ gele ma. Wẹ sẹ. Ẹi ya mu sẹ. Igho ni ma te a, do iran zọ wọ si. Ovbi mwẹ, iran sẹtin wẹ gbe, wa tie wẹ. Eni wọn, Ẹfe mwẹ okiekie. Ẹfe mwẹ okiekie. Ghe vbene uwa ta fo ẹre gba wẹ, wo nọ a zọ mọ si. Wa ni rre Ẹdo na, a ya mu uwa kọka. Dọghọ ni nọ vbọ, ọ ghi mẹ, a wa ya kọka, ọka ni ọ wa vbe zọ. Ọghọ ni vbọ, a wa dekun emwi a ru ya ka ru ẹre nẹ. Ma, wahala ẹre wa. Eh? Gu mwẹ rhie phone mwẹ ne I ba wẹ. I mwẹ phone. I, u mwẹ phone? Dekun ne uwa, uwa yo. Ọ ma vbe wọn rre odẹ. Ọ ma na, khian zẹ kpe wa ẹko. Hello. Ah, officer, you know. Good afternoon, sir. Afternoon. Hello, sir. How you doing? I'm okay, sir. I've been seeing your face many several times. I wa miẹn wẹ vbe na. Koyo. Where you for dey come? Na farm I for dey come, sir. I go work for person for inside that. Very hard working. You dey try for work. Thank you, sir. The thing is that you dey remit dey give anybody money, like federal or those of Karele and Odion wey for community, especially we be federal. You dey return money. For farm work, ah, who I wan come dey return money for? You dey mad. Officer dey talk, you dey laugh. Because I dey follow you dey laugh. Ah, officer no dey laugh o. If Eyo carry you now, carry you go our station now, na very big problem o. Wetin you wan just do now? All those work wey be say dey this community, na only you wan dey do the work. E be like say me never see any other men for this community apart from only you one wey I dey see. Wetin you wan just do now to just avoid everything now? Okay, by the way, who you dey remit dey give for this community? Who you dey pay tax dey give for this community? Ah, sir, I no dey pay tax give anybody o. I no dey give anybody tax. Eh? Free, free like that? Yes. Why? Ah, which one be why? E get anybody wey, any officer or where revenue wey dey for inside the community say who go farm, who go work, go come dey come pay tax to am? Mr. Man, no beat around the bush. You are under arrest. Officer, will you keep quiet? If na so you fit arrest my mother time, I no go bail am. You still wan dey arrest me again? See, for farm work wey I go do? Problem no dey. If you reach station, you just suffer, explain yourself like that. Let's go. Officer, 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 wait na, wait, wait. You never reach so na. Talk. You wan still carry me go station again? Ah, yes na. I go spend heavy money that time there for station. You wan still carry me go again? Make we go na that side, that group, make we go settle am. Mo dialogue, mo, you know everything na, officer, you know everything. Ma give you something na, ma give you something. Like wetin na? You know na, ma give you small thing. Small, small thing, small thing, like how much? Like 50K abi wetin? I wan check, I wan check. Work no too dey like that o. Work no too dey for me this week o. You dey mad, officer dey talk, you dey talk. Do am, comot for here. Chop, chop. See, na 2K dey. You dey mad. You give officer 2K. Na 2K. Na only 3K I go work today na. I mean, as you mean me say you wan 1K na. No, no, you can't. Put am for my hand. Officer, you are under arrest. No, I'm sorry, sir. Yeah, put am for my hand. Na operation be this one. Sorry, sir. Put am for my hand. Na only this money I work today. Which one I come take give my mama make e chop if e reach house? Ogun gbua. Hands up. Hands up. Take go, take put it, put it. Officer, this one be 15 naira. Make thief kill you. Officer, oh, this one na operation. Oh, yeah. Make dem see your back. See, no tell anybody say you dey give me o. You try am, eh? I will kpai you. Oh yeah, dey go, dey go, dey go. This one na operation. Ele mana kina yi. Ebo na ji wa na. Emwi ẹdin ọkpa wa, ovbi eghọn rre ẹvbo na. Iran gbọn gbọ ọghẹdẹ o, ugbaka o, ugbiyan o, iran ọkpa wa gbẹn hia. De te gbele gele gele kẹ wa fa ẹvbo na ma hẹn. Suspecting this boy. Although, ọmwa wa gba biẹ, I wa rhie sẹ yọ lọgọ osa. Ya fẹ go drink four bottle. Ẹ o, ẹmwata. Rhunmwuda stew, e police na wa mu ju wẹ. Emwi ne ọ kpa ni ya mwa ho mi. Emwi ne ọ ya mwa ho mi. Mẹ na wẹ minister kuzẹ bude o, I na rhulẹ mu ya tie ọtẹn mwẹ vbe iran mu ye mwẹ nẹ. Ẹhẹn. Ọtẹn irẹn, ọ wẹ irẹn ya nọ wẹ, ọtẹn irẹn wa na mu ẹkue. Ọtẹn irẹn wa sẹ rẹ, wa rhie obọ, wa rhie la owa. Ọ da wa vbe si ọtẹn obọ la owa. Izẹ iyẹn, iyẹn, okhuo ni khian. E what front ma jọ rre na? What front ẹ ma jọ rre na? What front? Ẹ o, mudia o. Adeso, ore na, ẹ hia na zẹ tian. Mẹ nẹ o. Adeso ore na. Mẹ nẹ. Ẹdẹ ne ọ ye ọba fi ghẹ vbe ọ wẹ iran tie irẹn emianmiẹn ni ẹnẹ. Ne ọ na wa gbe esi ye owo dọ ma, ma na wẹ ma emwi ne ọ sunu ẹvbo ya na lele owa. Vbene a ya tie okpia na sẹ wẹ baba ladian, iran gbe esi ivbi iyoko vbe odọ ma ladian. Umiẹn. Ivbi erha Osa mwẹ ọ yi a, erha Osa mu yi ma emwi iran tie egbe iran re. Ne ọ ya mudia ye ovbi odẹ, ikhuẹki a rrie ẹki vbe owa iran miẹn iran igho, iran deva sẹ iran miẹn iran igho. Okpia na ma mu esi ne ọ bu iran dẹ. Umiẹn. Ne ọ wa ye obọ ẹre si ọghẹ vbe owa ne ọ wa ya mu ẹkhui. Ne uwẹ ta na, ghẹ eke ne ima te rrie, ovbi eghan ne vun ẹ te wa nọ ẹ. Ghẹ okhuo ne ima yo ladian na, ọtiọnmwa, ẹ i ni kherhe. I wa te ka commissioner nẹ vbe Ẹdo. Iya. Wẹ a miẹn ebe ne iran gha gue ma mẹ, iran ghi zẹ tie ebe lọ ne ọ mu ye mwẹ. Baba na, baba na. Iran ghi zẹ tie ebe. Iran wẹ commissioner wẹ na wa share ni ye mwẹ obọ share nẹ, wẹ kẹkẹ report ni na mu a die Ẹdo. Ẹmwata. Levba sẹ evba, igho ne iran fian ne ima, 100,000. Iran wẹ de te ima sẹ do ma pay sẹ gberra 100,000. I na do rinmwian iran, rinmwian, rinmwian, I na do rinmwian 30,000 ya. 30,000. Tie ọmwa. Ha! Owẹ na zẹ vbe ra rhunmwuda iran khin. Ekhian wẹ gbe gbe khian sẹ vbe bi kalọ kalọ. Ọnii rhe ma 10,000 ya ladian nian. Iyuẹ 10,000, ọtiọnrẹn 10,000, ipọte stew 10,000. Ẹ nọ. Ẹ nọ. U mẹ dẹ ne police ni a gbe ta mẹ. I ma rape ẹre vbe ẹdọ. Ghẹ, sẹ wi. Ẹ gie egbe kan wẹ. Ẹ vbe wẹ emwi ne ọ rriọ wẹ fo, ne u vbe gbe kan vberriọ. Iran ni ọmwa na gbọn wa lale iran ọkiẹn kere. Iran ọmwa na gbọn. A i ya wẹ iran tọ, iran rere mu poster ghẹ yi ba vbe ya rri zẹ. Igho ya ni wa rrie vbe ẹvbo na na giẹ, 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 giẹ. Ẹ a de sẹ ku ọghe ma mu ẹre ya rria. Ẹ nọ. Ẹ nọ, iran wẹ egbe gbe, iran Ẹdẹ ne okpia ni a gbe kan mwẹ. Iran wẹ egbe. Ẹdẹ ne ọ gbe kan mwẹ. A ya ma wẹ sinu wa wẹ rre egbe. Irẹn te talọ, esi ru, esi ru miẹn obọ ya rria. A ma wọ ni bẹkun nẹ wẹ. Ẹwẹ. Ẹdẹ ne okpia na gbe kan mwẹ. Ẹ ne erhunmwu gbe kan wẹ, ẹ ne erhunmwu gbe kan ẹ. Vbene uwa wọ wẹ nọ, wa wọ wẹ khian. Okpia ni rhunmwuda nọ. Ekhọe a so baby. Emwi ya ye. Emwi biẹ ọ vbe odegbe na. Ehọ. Ye. Ọvbokhan okpia ni gha gha mu ẹre ni na hin. Obokhian mwẹ, koyọ. Koyọ, gele wa gu mwẹ guan vbe kpa wẹ. Koyọ. Ẹgu, de ẹvbo ne u kere? Iye, ẹvbo ne ọ dia ke uwa na. Kere. Ẹhẹn, dẹ rre, ẹvbo ne ọ tuan, ẹvbo ne ọ tan, ẹvbo ne ọ vbe. Dẹ egbe ne ọ khin mwẹ. Ẹgbe uwa gbọ. Ẹgbe uwa gbọ ẹ. Iye, eni mwẹ Ẹfe mwẹ Okiekie. Ẹgbe uwa gbọ. Ẹfe mwẹ Okiekie. Uwa gbọ ẹ. Ihọn nẹ, ovbi mwẹ gele gu mwẹ guan vbe kpa wẹ. Ọbokhian. A wẹ ibata ne ima ko gba khian na, na gba ẹdẹ ye ma, de khian iye ma. Iye, ọnọna la wẹ nẹ. Ọ la wẹ nẹ. Ọ la wẹ nẹ. Iye, eni hia ọ ya mwẹ rre. I na wẹ ne I do miẹn. Rhunmwuda wẹ, vbene I wa ya dẹ vbe ọmọ na, I na wẹ okhuo ne ọ gie ọmwa ya yin. Ẹre nọ. I na wẹ ne I do miẹn. Ya wa rhie ye owa zẹ evba mwẹ. Ẹ i te khian ya ko mu fua. Ọ ya mwẹ wẹ ne I lere do miẹn iye. Ọmwa ne ọ te miẹn ọna, ọ wẹ iran ya ko mu fua. Awa, wẹ ma ne ọ ye vbe ivbi ne vbe zọmọ kọ na. Ẹdẹ wẹ a vẹn nẹ, otọ ẹko a vẹ. Levba sẹ evba, ọ mwẹ ẹgbẹ, ẹ i mẹ ọkpa biẹ ọe. Mẹ iran vbe le emwa ya miẹn ẹgbẹ erha. I khama iran vbene ọ khian vbe iye. Rhunmwuda ẹdẹ wẹ a ya ọmọ ye orọnmwẹ, ẹ i ho na zẹ vbe ẹdẹ ọkpa. A i to ghe. Ẹhẹn. Ọbokhian mọ, koyọ. Uwẹ na wa vbe ye obọ sẹ udu vbe ibu imẹ gha dee, okpia khin. Ẹ o, ẹmwẹ vbe ayọn ne ọ ru owa, ya mu rre. Ọ wẹ irẹn la owa ta. Kọ ghe ọre. A remit. Hello. Larry, Larry. Come here. Wa lo chakakpo, chakakpo nẹ. Come here, my friend. Ah, eri wẹ gbegbe a? Eri wa kẹkẹ vbe na? You people ragarovious. Eri wa yi vbe ẹvbo na? You see officer, the Lord. No greeting, no remitting, just waka kpu. How do you do? Wa kun efficiency, wa lo yi. Wa rrie ọghọ nọ wa. Wẹ mẹ rri mẹ ẹvbo na. Pakalistos, vbe ẹvbo na. Ekokpa na ma na họn. A mẹ tu mẹ wẹ ma imẹ a. Ọ ni mẹ mu mẹ fẹn. Ya wa mu ẹdẹ na dọ ẹzighi, wa dọ ẹzighi gbe wa. Ni mẹ kpọn lẹ sẹ gbe yọ hun. I no get joy o. By the way, what are you showing? Chewing gum. For what? Bring it out. This are awesome. We gonna go. Bring it out. Are you okay? I said bring it out. Sure. You are dangerous. Do you know the dignity of Welwena? Do you know the naviorous of this kakoshi gun Welwena? If I take you to prison now, I wa sagboa, government will do you tie. Ba mwẹ chewing gum. Yes. Eke na na wẹ egbe yọ khian, ọ da ma bi mẹ nọ lu. Will you keep quiet? Ola kpa guan wẹ na guan. Ọ wẹ ke ọ gia guan na hin na. Ẹhẹn, u ghe mwẹ ọmwa ne mwẹ level. Ọ na ghe level. Well, do you know the lele me lele before I come this Olakpa? Do you think I'm playing? Wa wo big guy here. Idiot! You people are parabolating me, Gwena. Wa wo kẹkẹ mẹ gbọtọ kpa wa khin. Idiot! Agbọn agbọn aghaghan. Wa yo mwẹ ni fian wi hue. Under section dignity kakọ 99, wẹ mẹ wẹ, enu wẹ una ma. Gẹ ya fanfan wẹ, ẹ i ra mwẹ tobọ mu wẹ. De ra mwẹ tobọ mu wẹ, wẹ de fo ye kẹkẹ. Tọgba. A wẹ ne na fian vbe ẹbẹ na. Ghe, ma, e government a kalọ vbe egbe, ẹn wẹ ghe kherhe na. Wẹ na tie government a. Ẹ o na guẹ lọ guan. After God is government o. Oya, remit. Hey, will you come back? Hey, come back here. Ya, emwi ne ọ ta, u ta fo nẹ ba na, gu mwẹ vbe a khian na. No remit, nothing, nothing. Oya, you are under arrest for be chewing chewing gum in this hot sun. You are under arrest. Huh? Eso ne iran na khian, wa ma ya mu iran, mẹ nọ i wa do tẹ ne erha wa, wa yọ kpankpan yọ egbe a. Ẹ lọ chewing gum vbe ogiavan. Ọ si ẹmẹtọ. Iran ma gbọn ye bọghe na, iye kpa gbọn wẹ nọ. Ọ si ẹmẹtọ bre. E chewing gum vbe ogiavan, ọ si afianma. Wẹ una fian ra gbo a. You are under arrest. Ọyọkpa vbọ. Gẹ, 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 gẹ. Any attempt to move, I blow you off. Ikue o, I mwẹ ke ni rrie. Okay, you want to play with officer? Wa gu government gbọdẹn. Ama, de isẹ wẹ, government iran bu gha die owa. Ni isẹ wẹ. Will you follow me immediately? Follow me. O wẹ mu mẹ hian na nia. Emwi mẹ sẹ si. Hey, gu ẹkpa ma ban nia. Iwe ni ka leghere vbọ. Ne uwẹ ka leghere vbọ. Eke ne uwẹ mu mẹ rrie na na rẹn emwi ne ọ ya mẹ odọ, because egbe mẹ size 3 nọ. Egbe a i gha ke odọ ni dee na do khian size 12, ọ do ye emwi gbuvbu ye ọmwa khara, ye dẹ ti vbe ta nọ. No, no, wẹ ma mẹ wu ibiẹka. You are under arrest. Wa de nọ ibiẹka. De nọ ibiẹka. Ugbo lakpa drag ya. Ijo, ijo, ijo. Drag lakpa o. Officer, mẹ wẹ nọ rough. Move. Wa wẹ nọ, ya ma wẹ wẹ rough ya. Ya ma wẹ. Follow me. Wa mu mẹ rrie. You are a moron. You are a moron. Hey, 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 hey. What's up, the man? Sir, I was checking the frequency at the area and the brekutus. When I was on my way patrolling, I met this inenotity. No greeting, no alarm, nothing, nothing. He was chewing chewing gum. That's why I arrested her. Officer, wa tọ kpẹ Lamogun, o wo mẹ ma tu ọsẹ ẹse ma nọ bẹ nọ ka wẹ sọ sẹ. Ogun ọgbọ ẹ. Ogun ọgbọ ẹ. Isẹ wẹ ne rọbọ ne isẹ wẹ ne. Wa mu emi, wa mu emi. Ọ gha lo chewing gum vbe ovẹn. Ovẹn tua gbe. That is against the law, the rules and the law. That is under 44 to 120 PZ. Yes, sir. Hey, hey, quiet. Gẹ wa gbe wa fian yan mu. No, no, chewing gum, chewing gum, no. When I was on my way flagging, I now threw it off. No, offended. No, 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 no. We are fearful. That's evidence to prove where you go. No, we are fearful. But all these things are me, oh boy, here. Me, oh boy, here. Now, now, the village, now, the mommy of village, where they were. Yes. Umegua. I N. Yeah, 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 yeah. I N. Yeah, yeah. Ayonika. Yeah, yeah, yeah. Hey, officer, go here. Why your mama? Where did you go? You are dropping chewing gum. Oh, yeah, E. Where is it? Where is it? Where is it? Where? Hey, stop there. You come out with officer, tell you who are. Wẹ na zẹ wa mu mwẹ gbe otọ. Are you, who there? When the officer of the law. Wẹ na zẹ wa vbe suẹn ya. Ivbi kpurhu ne ọ sugbo wẹ, a gho mwẹ yan ke ọta. Listen, let me tell you. You know that I'm an officer in the law. Ọ ma easy, ọ ma ke officer. Do you know where committee now is very bad. Ẹ vbe love kere ni ye vbe da wẹ. Ọ sọ pé wa sọ you wa kalu bi wẹ họ. Wẹ na zẹ vbe ivbi ivbe ru. Because ọna knowing and doing. Ya ihu na wẹ na zẹ. Enwẹ wẹ na, enwẹ wẹ na gha ye dẹn. Hey, hey. That this your breast not to multiply. And it's not done. She's not capable to multiply. In that dignity. Enwẹ ghi vbe nọ. Yes. Enwẹ vbe lare. The last time we meet, enwẹ wẹ gha ye. Uwẹ friend mi a? Are you okay? Uwẹ friend mi a nọ na monitor ẹmwẹ wẹ. Ha? In officer the law, code 15, code 32. Egbe wẹn na, a kalọ kua vbọ. Ba ya kalọ kua vbọ, ẹsọn ya kalọ, I will take you to the cell. A kalọ kua vbe wẹn na. Rather, u wa mu mwẹ, u mu mwẹ ni unu miẹn miẹn. Ọ. Ẹ wa ban na gun ẹwẹn vbọ. Ya iwẹn vbọ, i ya emwi reduce vbọ. Then your breast will be okay. Uwa wa vbe sọ ne ya rẹ sọ ma bana. Uwa rrie ọba gie mwẹ, ẹ ye, ẹ fian obọ mwẹ. A tie mwẹ, ne do a control igue na, zẹ vbe olakpa. Iwinna mwẹ ye. Ọfian ma vbe gba wẹ rhọkpa, igue ne ọ wọn mwẹ wẹ, ikue, ikue. Ẹhẹn. Okay, you are under arrest for saying that. No problem. When you get to the station, you will explain yourself better. When you get to the station, you will explain yourself better. Ogbangba, come back here. Agbena gua. A saboteur. Then when you get to the station, you will explain yourself better. Come back here. Go on, let's go. Let's go to the station. Where am I gonna go? Great. Osanobua, e case ne okhuo na ya san gbe ọvbokhan na vbe square ọ na dọ na wu. Iran ma mu e case na kpa rrie Abuja. If that's the case, I will turn the case. I turn the case. It is not confidential. It's not confidential. They will move. They will move. They will move. But igho rre emwa o, after bailing. Igho ghi gbe iran. Iran sẹ ebe. Come, madam. You came for bailing? I ma came for bailing. Emwi ne orinmwẹ ru ne u gu arrest ẹre, ẹ rhunmwuda ẹre, I ho ne irẹn. That is offense number one. Offense number one. This is what we call saboteur in geography. Do you know what we call saboteur? Do you know it? You are looking me. Wọ zẹ lebo, wọ khian vbe gbe ẹwaẹn mẹ. Emwi ne orinmwẹ ru. The offense that you commit, the offense not commit. Mẹ na spin of you, I was spinning your daughter. Ọ ma kue. Owẹ wẹ offense ne uwẹ commit, I na to so wẹ. I na rhie agbọn wẹ. Owẹ, enwu wẹ to giẹgiẹ. Then the inner carcass when I was coming, the breast was bracatus. When na te bracatus in geography. Enwu wẹ na do hẹ vbe na vbe boda oni amu vbe wọn ri gue, amu kpọbọ kpọbọ na. Small girl. Enwu na wa do rinmwian. I was taught people wey take cancer lie. No, no, no. Boy, that's it for. Huh? E cancer ni wọ yan ẹ ovbi mwẹ. So, madam, if you don't take your time. Ẹghẹ ne ọ na ye kherhe a, ẹghẹ ne ọ na spin ẹ, ẹwẹn na ye gie. Yes. Wẹ ghi ghe nian wẹ ẹwẹn kọkọn, ọ gu arrest ẹre. Then ọ ghi ọghuẹ. Ewa, ewa, eba, madam. Then Osanobua, Osanobua nọ ye a. Madam, if you don't take time, we lock you in. What's your name? What? Sir. Easy, easy. Attention, easy. What's your name? Sir, this lady, but you talk brave babe. I know, no listen by, oh. Where? Oh, go, go, go. E ma to bi, no, me to to bele, then me get ready for trouble. Madam, we madam. Why mu go case? Officer. Huh? Me no water. Where go? He lace you, wa na arrest him. Emwi ovbi mwẹ kọkọn, wa na arrest ẹre. Wẹ iwinna uwẹ. That's confurious. Did you know your work? That's confurious. Wa iwinna uwa, de wa arrest ọmọ aba ẹvbo nana. Wa ọsẹ ne uwa nọ dia ajagbọn, wa na fẹ na gbe gbe. Wa lẹ lẹ sa ti mo wa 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 arrest. Oye. No, dia vbe wo. Osa wẹ sẹ ma rrọọ. Ugbaghian mwẹ o. Emwi ne u ya wẹ do vba mwẹ vbe ba ẹre na. Iran arrest ẹre, iran nọ wẹ iran, police ẹvbo na. E police? Police rre ẹvbo na? Ọ tie egbe, Kalitus, a ma vbe ne ọ wẹ ọ ya tie hẹ, federal government nene emwi, ọ tie egbe ẹre. Iran arrest ẹre. Kalistus? Eh. Uwẹ federal officer yẹn. Ọ wẹ rẹn, iran vbe ovbi ẹre. Vbe ẹvbo na? Iran vbe ovbi ẹre. Iyo, ẹ i te ima yo, wa rhie orinmwẹ mẹ, ọ wẹ ne I ya rhie igho rre. Okay, de emwi ne orinmwẹ ghi ru na, ne uwa gu arrest ẹre? Ọ wẹ I sa ewẹn, ẹghẹ ne irẹn ya rẹn, ewẹn gẹghẹ, banbanna nian ewẹn kọkọn, ẹ i ya arrest ẹre. Ọ ma mwẹ emwi ọkpa ne orinmwẹ ru. Osanobua wẹ sẹ wẹ ọ wa mu wẹ rre ye ẹghẹ. Imẹ i te gualọ vbene imẹ khian miẹn wẹ. Emwi gha ru ọ zẹ wẹ emwa vbe sẹ dia. Iye sokpan ma i te sẹ evba. I kpọ sẹ, ma i te o. Ẹ gia khian, iye mẹ sẹ evba. Wa lele mwẹ sẹ evba. Ne uwa na ma, I de ni khuiro. Wẹ sẹ. Wẹ wa rrie, wẹ wa ba mẹ, wẹ a, mi a dikun mi. Ọ vbe wa rrie. Okhuo wa ke bu a rre. Ọ da sẹ ko yọ. Igho ni wa, u te di money mẹ nia. Nọ ya mẹ. Okhuo ni khian rre, iran wa arrest. Ẹvbo ghẹ ma. Okhuo ne uwẹ a rrie. Ẹhẹn, ọ rhie abẹ government na. Those who work for motor, pay for motor. Vbe ọ rhie abẹ government, evba kẹkẹ ne ọ kẹkẹ yi. By the way, a rhie ọdọ ne uwẹ, ẹ wẹ rre wẹ, epa ni wẹ bele. Wẹ wo ne mẹ a rrie, you are stupid. Ọ wa guan anyhow. Who are you, by the way? Madam, wẹ vbe rhie ọnii egbe wẹ khama wẹ, eke orhiẹ deghẹ, avbe ọdazọn ẹse sọrọ evba. Ah, who are you? Who do you think you are? Everybody, then you greet everybody who know where is their mouth. Or here, but then we let you know. You just parabolating. Awa gbe unu, everybody go have it here. Sorry, sorry, sir. Please, aba DPO, I want to see the DPO. DPO. Ne bu ẹwe, no DPO. What have you to die? No, no, the DPO. For what? What are you? If I agree, okay, where we not here? No, you are talking. You are talking. 1.5 to pay. Wẹ mẹ rẹn nọ ru. Iye de. Ọkpọlọgbe. 1.5. Ọni wahala now. Ọni igho kere ni. Okay, okay, I want 2 million pounds. 1.5, right? Yes, yes. So just solve everything. 2 million. The offense is not coming. Una will want that 1.5. Ekene wẹ ni, that is too far. Odẹ rre gbe, offense not coming to be wẹ, ọ na mu muscle ya. I want to investigate wẹ, ọ na mu asaka yi, wẹ asaka na do sa, ewẹn na do hẹ, which is very bad. And Yes. Was having the breast concourse. No, we didn't do that. The breast concourse, that's just the issue. So, madam, stop doing this. Let me station you. Yeah, who are you? Ọ di ni igho rre. I'm a military man. All right? From Fourth Headquarters. Brigade General. Danmwehọ, epa, izegbe ne otu ni kua. Ma gbe odan yọ ẹmwẹ o. Wẹ ne uwa ta kpọbọ. Vbe ọ ru ne uwa na arrest ẹre, wa eva na ba mu. Wa ma miẹn mwẹ ta. Right? Wa ma miẹn mwẹ ta. Wẹ ghe emwi ne ọvbokhan ni ru ne uwa na arrest ẹre. Now, I na nọ wẹ, where is the DPO? Shut up! Shut up, dirty mouth! Oh. Let it talk. I wẹ avbe DPO wa, I wẹ vbene a ta na. By the way, emwa na station nọ abi de nọ? Owa. Vbe emwa na ghi wa gu mwẹ guan? But ighe remit, wọ collect ighe remit. Apart from the motor in Arigo, ẹ wọ collect ighe remit. Gentleman, gentleman, you see, officer, I'm sorry. You are calling me gentleman? I'm sorry. I'm sorry. Do I look gentle to you? Okay, okay, harsh man, harsh man, you are sorry. Are you stupid? Are you mad? Are you not the head? You are the head. You are the head. You are the head that send message. If you move, see that, my friend? If you move, I will shoot your leg. Igbosi your way. Lade ma gẹrẹ ọba gbẹ. Wa baba rẹ. Ọ wẹ igbe yọ ẹfẹn. Igbe yọ ẹfẹn. Rhunmwuda wẹ, iye wẹ ka sẹ emwa, ọ na do rinmwian uwa. Mama. Wa nọ. Ọ wa na tie ovbi ogue. Right? Wa wẹ miẹn emwi. Wọ tama ẹn wẹ, wa gu arrest ovbi ogue na. Enika, wa wẹ sẹ egbe rẹ o. Ọ tie a si vbe ba egbe. Enika, wa wẹ sẹ egbe mẹ de na gbọn. Ọkpa go vbe ẹbọ. Epa, ya nọ ọtakpa. Ya nọ ọtakpa. Avbe a viọ uwa ye iwinna na? Who employ, who employed you people as a police officer? Atọtọ ba ni wẹ gbọn. Ẹ wo mi left, wo mi rọkpa, mi rọkpa. Ẹ wo gua yọ, ẹ wo ri mẹ yọ. Uwa application ni gbẹ, wo ma kpa. Wo to bodo bi ai. Na lẹ o, na lẹ o, na lẹ o, na lẹ o, na lẹ o. Na lẹ, madam. Wa do ya mu yẹrẹ o, vbe village na, wa la rọ. Ẹ wa ta ẹrọ mọ ka wẹ mi na wẹ. Ẹ ti mẹ da ri gbe yọ na la sunu na. Imẹ da la vbọ sunu na. Tamburo ba chenge. Inọ tọ kiro, ọ kẹ na fo isi wa rọ na wu. Ẹre na nọ, kina ẹmẹ jọ. Kai mana. I need three in-laws. My friend, sit down. Three in-laws right now. Close to my village. Empty the barrack, empty the barrack. Baba, let's get there. Empty the barrack. Ó lápá tó mú kẹ̀kẹ́ wẹ̀. Baba tó mú kẹ̀kẹ́ wẹ̀. Sit down. Come on, man. Are you mad? Are you mad? Ije, baba la re ije. Are you mad? Are you mad? Ọgbà kẹ̀kẹ́. Come on, man. Lagwa, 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 lagwa.